тани татын одӥг предложение буквально гожтэмын. Пиналъёс кыз котыртӥ бергалозы Тол Бабаен но Лымы нылэн. Тазьы шуыса гожтэмын Лудорвай музей-заповедниклэн сайтаз. Выль арлы сӥзем пиналъёслы возьматонэз музейын ужасьёс 11 ар ортчыто ини. Тол Бабай, валамон, шулдыръяськонын валтӥсь персонаж луэ. Нош табере Лудорвайын кыз котыртӥ Тол Бабаен берганы уг лэзё. Шаркан ёросысь управление культурысь жингыртӥзы но шуо: тӥляд пе сайтады вань сыӵе кыл Тол Бабай. Со кылэз пе тӥледлы басьтыны кулэ луоз сайтысьтыды. Малы шуиськом но. Но ми пе со нимлы басьтӥмы патент. Таӵе жингыртонэз кылыса ми воксё паймим, озьыен со вань удмурт калыклы ымез пытсам кадь, озьы-а? Лудорвайын ужасьёслы ужкагаз но келязы. Татын гожтэмын: 2012-тӥ арысен Тол Бабай кыллэн вань кузёез. Со Шаркан ёрос муниципал кылдытэтысь лулчеберетъя кивалтэт. Нош 2017-тӥ арысен патент Тол Бабайлэн усадьбаезлы сётэмын. Если соослэн со кыл кутэмзы потэ ке, чтобы со нимыз соослэн тоже гожтэмын кытын ке туръёсазы или кыӵе ке документъёсазы гожтэмзы потэ ке, соос, значит, разрешение курыны кулэ. Соос ведь муниципальное учреждение доры как бы даже не обращались. Со товарный знак учреждениелэн. Туннэ со зарегистрировать тэмын, и со учреждение гинэ соин быгатэ пользоваться. Ёрос муниципал кылдытэтын милемлы веразы: Тол Бабай Шаркан ёрослы луыса гинэ пе тодмо луиз, нош азьвыл пе сое уг тодо вал. Ми быгатӥм шедьтыны шарканъёслы патент сётэм ӧнерчиез. Обозначение Тол Бабай, в переводе с удмуртского «холод-старец», его раскручивал именно Шарканский муниципалитет. Поэтому почему бы им не выдать исключительное право на использование? Товарный знак выдаётся на определённые услуги. Вот у них зарегистрированы услуги организация развлечений. А нарушением будет являться, если он будет рекламировать себя в прессе или в интернете под обозначением Тол Бабай. Табере Тол Бабай кылэз уг яра пыртыны пӧртэм концерт-спектакль адӟытонъёсы но со сярысь верась ялонъёсы гожтыны. Оглом вераса, Тол Бабай луыны кулэ ӧвӧл уксё поттон ужрадъёсын. Та ивор интернетэ шедем бӧрсьы тросэзлы паймымон луиз. Уноез веразы пумит луэмзэс, ӧз ватэ вожпотэмзэс но. Куд-огез соку ик дэмлазы Выль ар удмурт персонажез Тол Буби яке Тол Песятаен воштыны. Нош сое пиналъёслы кызьы валэктод? Нош Уби-Раби, Лопшо Педунь геройёс, соослы но ке патент сётӥзы, мар соку луоз? Интернетын котькудӥз ас мылкыдзэ шараяз. Нош ми вазиським тодосчиослы. Кылдӥз со кызьы ке но, шуыны луоз, 90-тӥ аръёсы, куке национальное движение, шуыны озьы луэ, национальной культураез тужгес но мур пыр-поч пырысен эскерыны кутскимы. И нимысьтыз инты висъямын вал именно калык сямъёсты эскеронлы. Тол Бабай кылдӥз именно куке удмурт кылын пӧртэм-пӧртэм мероприятиос ортчытыны Выль арлы сӥзьыса. Шарканъёсын 2021-тӥ арозь патент басьтэмын. Но мерлыко сайтъёсы мылкыдъёссэс кельтэм адямиос но, Лудорвай музей но буйгатскыны уг малпало. Уг малпало быдэстыны шарканъёслэсь куронзэс но сайтысьтызы Тол Бабай кылэз басьтыны. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.